Talakad ta pu para king orasyun. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ning Birhen Maria, at kinagli ya lalang ning Espiritu Santo. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anting ing bigkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau, mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamilatan ning anghel, akilala mi ing pamikatawa nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing form ing kumpletu ampong updated a detalye. Ding kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan, at isulud yu la pung masalese ring kekayung face mask at face shield anggang mayari ya pu ing misa. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian, at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ring makatuki. Para king kapasalamatan da pu ri William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alves, Adir David, Zenaida David, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Silvano and Magdalena Ortega and family, Bong and Anita de la Casa, Patricio and Angela Soon, Joshua Enigo Sanchez, Jose Francisco Sanchez, Corazon Sanchez, Immaculate Heart Charismatic Community, 40th anniversary. Para king aldo anibersaryo ning karelang kebaitan, Nicolas Sese, Janice Betts, Nita de la Casa, Rosita Tayag, Bernardita Papasin, Luis Tan, Joaquin Marquez, Dilion Eugenio, Arnold Mananghaya, Reynaldo Nolod, Nico Yash Julia. Para keng pisikal ampong spiritual pamipasalamat nang Tang Pio and Mang Auring Bituin and family. Para king kapaldanan pamikakatawan ampong spiritual nang Gabriel Fabella Jr., Gabriel III, and Julie Fabella, Annie Wirawan Mulyadi, Ricardo Ramirez Sr., Corazon Siapongco, Manuel Bautista. Para king kayadwanan da't pamanantabe ning Banal a Espiritu karing families and friends of Father Nolly, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Mañalac, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Joy Espino, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Nestor Aison, Rogie and Rhea Quizon, Linda and Igo Quizon. For good health and protection of Alex, Lar Paras, Alery, Merla Paras and family, Alvin, Michelle Paras and family, AJ, Jill Paras and family, Armin, Courtney Paras, Gabriel III, Julie, Cara Fabella, Kay, Javi Javier, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Edita, Adrian, Lorenzo, Angelica Gonzalez, Lou Between, Erlinda Epino and family, Rona Silva and family, Rosario Manalang de Miguelio, Sister Myrna Lois Salas, Helmi, Loises, Kayla, and AJ Between, Paula, Alan, Pita and family, Andre, Megan Between, Bernie, Jean, Jeb, and Miko Between, Jeannie, Mick, Callum Patridge, Bonnie, Sel, Chian, Yumi Between, Lou, Vicky Between, Gina, Lee, Leo Grabarski, Sarah, Gerard Santos, Josel, Grace, Ira Between, Andrew, Rina, Kyle, Kirsten Coro, Kelsey, Cory Windorf, Caitlin, Austin Smith, Jerry, Chato, Ryan Kinko, Eva Palma and family, Senny Capili and family, Abigail, Sofia, Alex Dorset, Gloria Kabugayan, Vicky Ramirez, para king malalagwang kapaldanan da Ritang Pio and Mang Auring Between, Ricardo Ramirez Sr., Helen San Pablo, Lawrence, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Father Rick Lusung, Joy Espino and children, Father Angel Gamboa, Amelia Messina, Kevin Pabalan, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Albert Alipio, Karen Sunga, Dustin Carl Sunga, Sevilla Canlapan, James Green, Benedict and Marcelina Ochoa, Domingo Sason. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose Joaquina Between, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Tessie Pabalan, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Feliciana, Cecilia, Carmen, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Eusebia, Gloria, Roan Ramirez, Dioscoro Sr., Lucila Ramirez, Dioscoro Jr., Diosdado, Nerio Ramirez, Edgar Ramirez, Aurea Montalvo, Manolo Dizon, Elsa Diwis, Max Fabella, Deden Mulyadi, Rosario Siapongco Manalang, Raquel Manalang Davis, Roman, Elena Viray, Esther Viray, Lucia Fungo, Evelia Ayos Wico, Maria Lourdes Dizon, Victoriano Lusung, Merlinda Gueco, Juanita Puri, Rose Yabut, Alicia Viray, Evelyn David, Conrado and Estrella, Edgardo, Armelo, Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Amado Calma, Milagros Amador, Juan Sikat, Teresita Sikat, Feliciano Arcelia, Milagros Gozum Between, Apong Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Daisy David, Keith Jerome David, Marianito Ador, soul nearest the gates of heaven, Carlito and Nicolasa Pineda, Manolito Gueco, Israel Besiawan, Amanda Corpin, Emerson Corpin, Renato de Vera, Bernardo de Vera Sr., Bernardo de Vera Jr., Lorenza de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Jonisimo Braga, Dr. Andrea Alarilla, Ofelia Rivera, Johnny Uy, Roque So, Nieves Pabalan, Amelia May Ramoneda, Rogelio Rod Ramoneda, Purificacion Pacho, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Juanita David, Orlando David, Perla Salvador Villaga, Josefa Narciso, Jose Narciso Jr., Jose Narciso Jr. Sr., Rodolfo Quizon, Alberto Aison, Teddy Dimabuyo, Welmart Royeras, Adoracion Paras, Norman Paras, Jason Paras, Ramon Tayag, Mercedes Feliciano, Angeles Feliciano, Proserpina Zepeda, Reynaldo Hipolito, Carmelita Francisco, Marina Pinpin, Rodolfo Pinpin, Moriza May, Mario Guevara, Pascual Guevara, Virginia Guevara, Diaz Salalila, Roberto and Suzette Tayag, Rosa Mendoza, Francisco Lugtu, Leticia Rivera, Conrado Tanglao, Elisa Tanglao, Edgardo Tanglao, Jesusana Aguipo, Marcela Orozco, Crescenciano Karen and his wife, Carmelito Malyari Jr., Adrian Pangilinan, Marina Sara, Teresita Dungca, Paz Patdo, and Peter John Umali, Ramon Totoy Navarro, Gian Carlo Yu, Restituto Sarmiento. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Makapasubaling kapagnasan para king kinaryo kang Apung Mamakalulu for healing. Day 2, September 10, para karing sablang mete at karing melakwan a familia. Talakad ta pu. Dios na ning banua at yatu, Apung mapamakalulu, king sabla pung kamalian ku, nanuman sang sala ku, ibie mu ing patawad mu kening lelangan mu. Ing mie king grasya ning Dios, ya ing taimtim kung yaus, inya manyawad kung saup king kaynan kung lubus. Ala kung pikaganakan king nanumang kasiwalan, at e ku pitatakutan a likwat ding kasalang. Nung king pusu ku daralan, king Dios itang kalam. Apung mapamakalulu, ipagkalam mu pu kaku, bendisyun at lunus mu, ban tula kamtan ku. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at Espiritu Santo. Amen. Siklaud tamu pu. O Jesus, pibatan mu ing maragul a kasakitan, bang kayan ya ing krus ning ketawan, at ikami mirinang king masampat a kabiayan. O Ginung menatbus kekami, pepaila sa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Ding lasip a memarusa keka, pinaku ra ka king krus, antimong metung a kriminal, kinawa kang danum, at ding tampalasan, dininan da kang aslam a semutan at du. Iti namang kalibakan da't pamamalkara keka, ya ing minye kaligtasan kekami. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. King Kalbaryo, tikyan da ka ring alagad mu, kayabe ya ing Indung Birhen Maria. Tinangis la kabang ikami, agyang kapatak mu mang lua, ala keng tatangis keka karing kasalanan mi. King kapamilatan ning Birhen Maria, aduan ming patawad mu't pakalulu. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Mete ka kaybat ding amanu mung Ibpa karing gamat mu, ipanibala ke ing sarili ku. Ing tabing ning templo megabak ya, ing yatu medalumdum ya. Ding memarusa keka miyatdanan lang takut. Dapot king kamatayan mu, Ginu, dininan mu king bayung bie at sikanan, para tuking mipnung katapatan keka, at midinan da ke king pamanlakad mung pasibayu ibat karing mete. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Ding limang sugat nang Jesus. King sugat nang bitis nang kaili, sasamban da ka pu kabanal-banalan a sugat ning bitis nang kaili ning Ginu kung Jesucristo. Pasalamat pu keka uling pibata me king uli ku at pauli ning dayang bibu mu uli niting sugat mu. Panigapu ku, O Jesus ku, pagkamalan mu kung metung a mabie kasalpantayanan at ipatawad mu ing sira nang panlakad ning bie kung milabas. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke sa paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. King sugat ning bitis nang wanan, sasamban da ka pu kabanal-banalan a sugat ning bitis nang wanan ning Ginu kung Jesucristo, at pauli ning sakit a pibata mu kaniti. Panigapu ku, o menatbus kaku, sugatan me ing kaladua ku king paku ning sinta mu. Pagkalaman mu ku pung metung a matibe kapanaligan, at ing grasyang tuntun ku kapilan man king dalan ning mal mung kautusan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi king mikasala kekami, e mu ke sa paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. King sugat ning gamat nang kaili, sasamban ke pu, o kalugud-lugud a Jesus ko, ing malasugat ning gamat mung kaili. At pasalamat ku keka, uling tinggap me, uli ning lugud mu kaku. Alang-alang king dayang bibu mu uli na, pagkamalan mu kung metung a malablab a kapalsintan, at ipatawad mu ing sablang kapanalangsangan ku keka, king sawil kung dapat. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke sa ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. King sugat nang wanan, ning gamat nang wanan. Sasamban ke pu, O Jesus ko, ing kakamal-kamalan a sugat ning gamat mung wanan. Pasalamat ku keka uling pibata me, uli ning sinta mu, at paglunusan ku naman ing sakit a piyaku ning malugud a Indu, uli niting sugat mu. Patawaran mu ku, Ginu ku, at pagkalam mu kaku ing grasyang mibili ku king aldo ning pamanukum king gamat mung wanan, kayabe ding pinili mu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke sa paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. King sugat ning katalindikingan nang Jesus. Sasamban da ka kalugud-lugud a sugat ning katalindikingan nang Jesus. O Ninung malyaring mie, kabang panawan ka ning banal a santungan. Kanyang kakamal-kamalan a pusu, a nula makasaut painawa ding sablang mepili. Alang-alang king mayulugang daya at danum a sinibul kanyang katalindikingan. A mibuklat king tandus uli ning sinta mu, at pauli na ning malaying sundang a menaglus king pusu nang Maria. Pagkalam mu kaku, Ginu ku, ing patawad king sablang kasalanan ku, at ing pamagparati king kasayuan keka, king kaba ning bie ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke sa paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Dapat kapaglarinan. Uli ning kasalanan ku. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapaliwasan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kamua at pamagtaniman. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapalmuran. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kayalan pamangilin at kagalangan karing aldo Domingo at fiesta. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapanakawan ampong dapat a e matulid. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kanawangan ampong eskandalo. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kaynan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tau. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyalansang king Santa Iglesia. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning e pamanupad king pamagkulasyon. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning dewakan ding measawa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kabandayan ding pengari. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring e ra pamanupad ding anak king tungkul da. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyalansang king Santo Papa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kalapastanganan a mararapat karing obispos, saserdotes, relihiosos, at birhenes a makadaun king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning keyalang-galang karing pisamban. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring miyayaliwang sektas a sasalansang king relihiyon Katolika. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring banal a urung sulung a lub. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring pakakalulung maghingalu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ing aslag ding dibinung mata mu, e sana mikawang kaku kapilanman. Ita nikala me ing pasbul ning tabernakulo, ining salawayan kang pusu. Daptan mu sa pu ing panamdaman na ing makaluku nang api ning malasinta, at king pamangilala na king kayalang nang pasalamat, ampong king kapanalangsangan a daraptan na, malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at mie yang maghimate king sinta mu. Yanasa. Panalangin king kaduang aldo. Apung mamakalulu, mal kung Jesus, lawit at menatbus king ketawan, tinipa ka keti sulip at likben me ing makiput a dalan, bang ipakit mu kekami ing e alisyan a kapagsubukan ning bie. Ipaintulut mu pu ing mituki ku king bakas mu, ba kung isakwil ing lilipas nang tula ning yatu. Dinan yu kung sikanan, bang alabanan ku ing tuksu ning demonyu. Metung ku pung mainang lelangan, tapukanan mu ku pung tetagan king pusu, bang e ku mikawani keka. Aslagan mu ku pu kaisipan, bang ing sablang pamalak ku miyakma king kaburian mu. O Jesus ku, uyab na pu ning e sukat a parusang digpa keka, uyab na pu ning mapait nang lasang delanan, uyab na pu ning kamatayan mu king krus babo ning Kalbaryo. Ipagkalub mu pu pa kaku ing pakalulu mu, at patawaran mu ku ing paulit-ulit kung pamikasala. Amen. Tauling panalangin. O Ginu kung Dios, mayupayang Ibpa, uyab na pu ning e matating pakamal, pakamal mu karing kekang lelangan, pepabal me kekami ing Ginu ming Jesucristo, bang maging sulu ne ning bie. Ing keyang penaral, migdalang kasalpantayanan kekami, painturu king kekang ligaya. Ginu kung Dios, saupan yu ku pung tuntun king dalan a makapagkalam bie, at lungub king pasbul a makiput, ipagkalam mu pu kaku ing mal mung bendisyun. Ba kung aligtasan ing dewakan ning yatu, at daptan itang makauli kanaku at para kung tau king kayarian mu, at purian da ka't parangalan kapilanman. Kanita maging marapat ku man manyawad king kapagnasan ku kaniting kinaryo. Pamigunam. Ing larawan ning Apung mamakalulu, ya pin ing larawan nang Jesus a makaburul, ing Santo Entierro. Ing makaburul a Jesus, e ya menatiling mete, nune sinubli yang mebie. Ing panalangin tamu, e sana mapupus king pangamate nang Jesus, nune miras king pamanlakad nang pasibayu, ibat karing mete ning resureksyun. Ing lungkut ning tau e ya sana mapupus king pamagmalun, nune kalupa nang Mariang indu na at Maria Magdalena at ding apostol, mapupus king tula, e ya mapupus king kamatayan, nune painturu ya king ligaya banua, makirake king resureksyun ning Ginu. Talakad tamu pu. O Dios kung malam, ika ing tatalan king kekeng kabiayan ampong kapalaran. Apung mapamakalulu, pakiramdaman mu ku, kekang pakalulu, ibie mu kaku. Kaku pu datang ka, ulwan meng kaladua, king dakal nang sala, keta ku mayapya, pagtulapan kung bie nuan, lalam mung kayampunan, e mu ku pabustan, O Dios kung malam. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Mark Christopher M. De Leon. Dios na ning banua at yatu, Apung mapamakalulu, king sabla pung kamalian ku, nanu man sang sala ku, ibie mu ing patawad mu kening lelangan mu. Ing mie king grasya ning Dios, ya ing taimtim kung yaus, inya man yawat kung saup king kaynan kung lubus. Ala kung pigaganakan king nanumang kasiwalan, at e ku pitatakutan, alikwat ning kasalang. Nung king pusu ku daralan, king Dios itang kalam. Apung mapamakalulu, ipagkalam mu pu kaku, bendisyun at lunus mu, bang tula kamtan ku. Anting metung a balen ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Daptan yu ing agyu yu, ban parati kong ating kamalayan king ing Ginu atyu kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kafiestan nang San Nicolas ning Tolentino. Metung yang miyembru ning Orden Agustino, a nung nukarin kayakitan ya antimong mamilatan karing kaladua karing purgatoryo. Metung karing makapasubaling kuwentu nang San Nicolas de Tolentino, apin itang potang pangadi no reng kaladua king purgatoryo, akakit nong mumukyat banua. At antimurin kaniting aldo ning kekatamung pamagkinaryo, o yan ing makapasubali tamung kayadwanan. Ipanalangin tala ring sablang mete, lalung-lalu na retang mete pauli na ning COVID virus. Antimurin kaniting kapagmasusyan, atyu busal tamu ing relikya nang San Nicolas de Tolentino, metung yang kapirasung tela a mikadaya na ning nuan a santo. Manana sanang kapamilatan ning keyang panalangin at merito, mas milapit tamu king Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, meging tapat ta keya karing amanu nang tema ning asal Kristiano. Sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan, ba ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, king grasya mu, magmula ing kasalpantayanan at lugud, a atyu kang Kristo Jesus. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing ganap a talaturu king matampang asal Kristiano. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing kekaming Dios, ing talapagligtas mi at kapanayan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta namang manatili king tapat a pamakiagum keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Pasasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. King kasalpantayanan at lugud, aduan mi keka, o Ibpa, ing ingatan me ing pamilya mung makatipun ngeni keti, king kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamisip a e mu belikdan, ala keng luang e mu pilisan, alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan ning panalangin nang Jesus, ing kanuanan a mipaku karing ala nang aliwang panaligan nune mu ing Dios, iyatad na ke sana karing pibandian ning kayarian mu karin banua. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Ibat ya iting sulat kang Pablo, ing apostol nang Kristo Jesus, agpang king kaburian ning Dios a kekatang Talapagligtas at Kristo Jesus a kekatang kapanayan. Miparala ya kang Timoteo, ing tune nang anak king kasalpantayanan. Mananu na sanang miyabie keka ing grasya, lunus at kapayapan a ibat king Dios Ibpa at Kristo Jesus a kekatang Ginu. Pasalamat ku kang Kristo Jesus a kekatang Ginu, uling pigkaluban na kung sikanan para king obrang iti, at uling kilala na ing karapat-dapat ku inyang pinili na kung maging talasuyu na. Pinili na ku ban sumuyu keya, lipat ning migsalita kung laban keya. Ligalig ke at lepastanganan kanitang minuna. Makanyan man, kelunusan na ku ning Dios uling e ku balu ing daraptan ku kanita, pablasang e ku pamaniwala keya. At pigkalub na kanaku ning Ginu ing maglapo nang lunus, pigkalub na kanaku ing kasalpantayanan at ing lugud a atyu kekatamu, uli ning pangayagum tamu kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian. O Dios ku, ingatan mu ku, uling keka ku magsantung, king Dios kakung sabian, ika ing kakung bukud panginuan. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian, ing tula a kakung pagnasan, karing gamat mu atyu mayap kung kapalaran. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian. Ing Ginu kaku yang purian, uling kaku babie yang mayap a kausukan. Kakung kaisipan keya yang tatayran, busal naman ning kabengian. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku at e maugun. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian. Ing dalan a painturu king bie papakit ne, siping mu atyu tulang alang kapante, ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian. Alleluia, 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 alleluia. ing Dios atsu kang Kristo, at tinuring neng kakalaguran na ing tau, at kelingwanan na ing keyang kasalanan, at pigkatiwala na kekami ing ikalat mi ya ing balitang iti. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selitan ya namang Jesus iting talimhaga karing keyang alagad, ngana, E ne ataid ning bulag ing kalupa nang bulag. Nung tairan ne, parehu lang manabu king kulkul. Alang estudyante a maigit king keyang maestro, dapot nung ing estudyante ayari ne ing keyang pamagaral, maging kalupa ne mu ning keyang maestro. Bakit apapansingan me ing puling king mata ning kekang kapatad, at e mu ne man apapansingan ing trosung atyu king sariling mata mu? Makananu mung sabian king kekang kapatad, "Kapatad, paburen mung idayu ke ing kekang puling," ngening e me akakit ing trosung atyu king mata mu? Hipokrita, ilako me pa ing trosung atyu king mata mu, at kanita masala meng akit, at alako ing puling king mata ning kapatad mu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Meron po akong isang hindi makakalimutan na karanasan. Sabi nilang ganyan, "Bayu ka manatsa, lumawe ka pa mu." Bayu ka manatsa, lawen mu pa mu. At nung umpisa, hindi ko po siya lubos na naiintindihan. Kasi hindi ko rin naman alam yung context ng pinagmulan. Pero isa sa mga matingkad na paalala nun ay pakatignan mo muna ang sarili bago ka magsalita. Pakatignan mo muna ang iyong sarili bago ka maghusga. Pakatignan mo muna ang iyong sarili bago kung ano-ano ang iyong sasabihin. Kasi kung laging kapwa ang iyong tinitignan, hindi mo napapansin ang iyong sarili. Ang tawag po doon, ipokrito. Para bang nagmamalinis tayo kahit na tayo man marami tayong bahid ng kasalanan. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, sa ating nabasang ebanghelyo para sa araw na ito, yan ang pinapaalala at mabuting balita sa ating lahat. Kailangan nating mag-self-examination, self-introspection, pakatignan ang ating sarili. Hanggang saan na ba tayo sa ating paglalakbay sa pagiging mabuting mananampalataya at mabuting tao? Hanggang saan na ba tayo at ano-ano ang ating pinapansin at binibigyang puna sa ating buhay? Dahil tandaan natin, ang mga binibigyang puna at pansin natin, ipinapakilala din kung sino tayo. Ang mga pinupuna at binibigyang pansin natin, unknowingly, nagmamalinis na tayo na hindi natin namamalayan. Kaya, sa natatanging kapistahan ni San Nicolas de Tolentino, yan ang ating hilinging tulong sa kanya, na sana katulad ni San Nicolas, magkaroon tayo ng pusong marunong magpakumbaba, na sa harap ng Diyos, tayo'y mamumunting nilalang niya. Para sa ating kapwa, hindi tayo malakas, hindi tayo malaki at kamangha-manghang tulad ng Diyos. Dahil tulad ng ating kapwa, tayo man nagsusumikap magpakabanal. Tulad ng ating kapwa, tayo man may iba't ibang kahinaan at mga pagkakasalang nagawa. Sana, sa abot ng ating makakaya, sa bawat pagdarasal at pagsisimbang ating ginagawa, pakonti-konti, binabago tayo ng mga ito. Pakonti-konti, sa ating pagpuna at pagbibigay pansin sa ating kapwa, ating tinitignan kabutihang kanilang ipinamalas, kanilang pagsusumikap katulad natin para maging katulad ni San Nicolas na inilalapit tayo sa Diyos. At going back to that particular idea, may nakita po akong post minsan sa Facebook. Sabi niyang ganyan, "Sa pagsasabi ng hindi magaganda sa iyong kapwa, para ka daw dumura sa langit. At pagkatapos mong dumura, siguraduhin mo daw naka-face shield ka at saka face mask." Why? Because everything that you throw up goes down. Sana sa ating buhay, everything that we throw up must be our prayers, our good deeds, our acts of charity, so that when it fall down, it challenges us to be a brethren, a lovers of our brothers and sisters in the Lord. At meron po kayong assignment. Sa araw na ito, magdarasal po tayo ng Santo Rosario. Sa bawat mystery na ating sasambitin, sabihin po natin ang lahat ng mga yumaong kakilala natin. Dun sa panglima, ang sasabihin lang po natin, para sa mga kaluluwa, para sa mga yumao dahil sa COVID-19. Amen? San Nicolas de Tolentino, ipanalangin mo kami. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Alang angga ing tula ning Dios king pamaglalang, bilyun-bilyun a tau at ing balang metung makialiwa ya. Isipan yu namu nung nu anti maging alang sigla, nung pare-parehu tamung anti waring makina. Aduan ta king Dios, ing saupan na katamung atuklasan tamu ing kapagmulalan ning pamiyayaliwa. Nga tamung manalangin, Ginu, ipakit mu kekami nung makananu miyang agalang ing metung at metung. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu miyang agalang ing metung at metung. Para karing magmalasakit, misulat metung a bayung batas eklesiastika, canon law. Aslagan no sa ning Espiritu Santo, balang maging makabuklat a kaisipan king pamangailangan ding miyayaliwang dake ning balayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu miyang agalang ing metung at metung. Para karing obispo at ding karelang superior, parati ro sanang lalawan ding mitulduan magobra lalam da anting malapit dang katambayan a ating sariling konsensyang tutukyan at ating sariling kainan a nung nu la kailangan saupan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu miyang agalang ing metung at metung. Para karetang atin pang mainang konsensya, uling iti atyu migit king isipan tamu, kaniting kekatang modernong Kristianismo, manakit la sanang metung a malugud a San Pablo a pasala at mantabe karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami ing makananu miyang agalang ing metung at metung. Para kekata ngan, mabiasa ta sanang lugud e kapamilatan ding kekatang sentidu, kaburian at agyag ning kekatang panamdam, nune kapamilatan ning kasing dalise pusu nang Jesus a mete para karing sablang tau, lipat ning ala yang inawad nanumang kondisyon para king keyang lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mi yang agalang ing metung at metung. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Iyabe tala naman karing kekatamung panalangin ding kaladua da ring sablang mete, lalung-lalu na ding kaladua da ring sablang mete pauli ning COVID-19 virus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mi yang agalang ing metung at metung. O Ibpa ming atsu banua, igalang mi ya sana ing metung at metung at tanggapan ing karelang pangatau, antimo nung makananu mong lelangan. Mananu na sanang ing tune ming lugud Kristiano at matampang pamangalang, abalik na ing makataung dignidad karing sablang burian mung akayarap mi, at abalik pasibayu king alang angga mung lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Malu kami ngang kabilyan, ding kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ning kekang balayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan. Tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ning kekang balayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios a lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, iti sanang tinape at alak a binie mu kekami para king pamangan mi keti king yatu, ya sana ing maging sakramento ning bie ming alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngamingan magkanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya, ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, Florentino kekaming Obispo, i Pasiano kekaming Obispo Emerito, i Among Nolia kekaming Kura Paroko, kayantabe da ri Among Elmer at Among Marvin, at ding sablang pari ampon diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaing subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kambe ring apostol at ding sablang santo, i San Nicolas de Tolentino, Santa Lucia, San Vicente Ferrer, at ing kekaming Ibpa, i Santo Domingo. At tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu kareng pwestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at yatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu naman espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana pa ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Busal na ning pamagtulap, larawan ning lugud ning Dios. Larawang malapit karing pusu ming magsalba. Kalam kang dintang kekami, balayan maintun santungan. King oras ning karamdaman, king oras ning kaynan, Apung mamakalulu, Ginu ning pakalulu, busal ning kamatayan, bie ing amanu mu, larawan ning dalise, tapat a lugud, dakal keng pasalamat, kinayap uli mu. Beyatan ding kaladua mi, lingasngas at pigagap mi. Pamikasalat kaynan mi, keka lalapit mi. Mainang kasalpantayanan, matbud a kapanaligan. Kambe ning dimut ning lugud, tike arapan mu. Apung mamakalulu, Ginu ning pakalulu, bu Kusal ning kamatayan, bie ing amanu mu, larawan ning dalise, tapat a lugud. Dakal keng pasalamat, kinayap uli mu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, darakayanan mu kami king metung a tinape at king metung a kalis, at pakisanmetung mu kami kang Kristo. Saupan mu ke sanang miyatad king kaligtasan mu't tula king kabilugan a yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. Alang anggang Ibpa, banausan me pansin ing tau, pepatuknangan me sagli ing kimut ning yatu. Pepatahimik mu ing kangye a ikami mismu ing makirapat. Pepagkulungan mu ke bale mi, ban panintunan da ka ngeni. Pepakit mu kekami ing alang kuenteng upaya at sikanan mi. Mibagsak ing ekonomiya, mengasara la ding pipagobran, dakal mengalako obra kekami. At siniklaud keng pasibayu, ban manyad milagru, uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan da ka, at inisip ming ing sablang atyu kekami, ibat mu king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi na nung nanu kami ngeni, at nanu atyu kekami, ibat ngan keka, at uli na ning grasya mu at pakalulu. Siguru, Ginu, iting kapagsubukan daralanan mi, ya pin ing pakalulu mu dapot makapanpan mu. Siguru iting virus metung yang paralan mu, balang dalise at luminis ding kaladua mi, ban makapagbalik keka. Mananu sang pauli niting panalangin, misasanmetung ke pusu at mitaid king panalangin. Manyawad king pakalulu mu at kapaldanan kaniting virus. Sana, Ginu, ilako mu ne iting virus king yatu. Ibpa, e ka sasawang manaya kekami. Patawaran yu kami neng e mi pansin at e ke makiramdam king aus mu. Uling megi ke makasarili at akalingwan mi king ika ing Dios mi. Yagkas me ing amanu mu at mipaldan pa ring kaladua mi't katawan at ing mabilug a yatu. Iti aduan mi keka, o Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kambe ning panalangin at merito nang San Nicolas de Tolentino, bendisyunan na kayu ning lubus a mayupayang Ibpa, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Para apanatilian tamu ing ustung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pu manatili tamu karing puestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan palual king kekatang pisamban. Paganaka mi pu na e la kakalingwan babaldug deng form king kaun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal a salamat pu. O Dios kung malam, ika ing tatalan kaligayan ampong kapalaran, Apung mapamakalulu, pakiramdaman mu ku, kekang pakalulu, ibie mu kaku. Kaku pu tatangka, uluan ming kaladua, king dakal nang sala, keta ku mayapya, pagtulapan kung bienuan, lalam mung kayampunan, e mu ku pabustan, O Dios kung mala. Siklalan mu, e ka tatakut, e ka kakarun. Atyu